Municipio de Sica Sica markata yatiyakipuniñäni. Fenómeno del Niño, pacha mayjt'äwinakawa aynacht'awayaraki yaqhip markanakaruxa. Ukampisa autoridades municipales irpirinakaxa irnaqt'asipkarakiwa gobernación departamental tuqimpi, uka kikipa akaxa Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras tuqimpisa. Provincia Aroma, municipio de Sica Sica, yaqhipa markanakaruxa fenómeno del Niño, pacha mayjt'äwinakawa aynacht'awayarakitapa. Uksa tuqitxa Walter Maizo, alcalde Sica Sica irpirixa, akiri achuwinakwa qhanañcht'awayaraki. Ch'uq jani sumäxit, jichha cosechanxa, jani nayraskipapxi. Juk'allanak, juk'allakaraki, y janiraki jach'a, jisk'allanak, menuditonakaki apsapxi. Fenómeno papa, grano, quinua. Quinuarus laq'ukiraki mantix, nayrani mantirïkänti. Jani fumikapxirïkit quinuarux, jichha fumikxapxiya, laq'us mantxakiraki. Nayrani ukhamärikit, bastante tiempo cambiataw. Yanapt'añatakixa Desarrollo Municipal Productivo tuqimpiwa thurkatapxatapa, uka kikipa irnaqt'asiskarakitapa Defensa Civil, Gobernación La Paz markatxa, ukampirusa Instituto de Seguro Agrario tuqimpisa, yanapt'añatakixa aynacht'ata markanakaruxa irnaqt'ataskiwa, sasawa irpirixa akhamata qhanañcht'aniwayaraki. Semillas, janiraki, semillas apayapxarakta ministerioru, pero janiraki purkiti, porque jani tiempokita, satan tiempokchitax, ¿no ves? Seguramente octubre, septiembre, uka puriri akar, nanakas ukhamaraki ñamapt'apxax, uka fechak, porque yaqhipa jaqi janiwa luktan, ñamapt'as aljantxa, pero ukat controlataraki, controlata ukham.